Ka tīmata anō te hōtaka I Am TV āpōpō, tokorua ngā kaiwhakataki hou i a I Am TV i tēnei tau, ka mutu kei te whakapāho rātou i tā rātou hōtaka tuatahi i te ahurei a Tūhoe āpōpō. Nō reira, nō tātou te waimarie kei te wātea mai a Kimo Holtham o I Am TV ki te kōrero mai ki a tātou e te toa o ngā toa, tēnā koe. Tēnā koe, tēnā koe Scotty, kei te pēhea? Pai ana e hoa, e hoa. Tō, tā koutou hōtaka tuatahi āpōpō mai te ahurei o Tūhoe, kōrero mai mō tērā. Āe, e, e mōhio ana tātou he tino, he tino huinga tēnei, he huinga Māori, he huinga whakahirahira, nā tērā i, i, i whakaaro mātou he huinga pai ki te whakaatu atu i tā mātou ā, whakaaturanga tuatahi. Mm. Me te rōpū Request e hoa, kei roto rātou i tā koutou hōtaka āpōpō, he aha ngā kōrero mō rātou? Tika ana tērā ta mātou waimarie i haere atu rātou ki Amerika i i tēnei tau ki te ki tētahi whakataetae kanikani ki kora, ā, nā mātou anō te maringa nui i i whai atu tētahi o ā mātou kāmere i a rātou, nō reira, ko ngā tūmanako ka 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 kaikā atu te marea ki tēnei o ngā wāhanga. Mm. Tokorua ngā kaiwhakataki hou i te wāhanga i te hōtaka IMTV i tēnei tau, ko wai mā rāua, he muna rānei tērā? Oh, he muna tērā i tēnei wā, engari ki te mātiki mai koutou hei te 10 karaka āpōpō, ā, ka kite mai koutou ko wai ngā kaiwhakataki hou. E hoa, kei te Ahurei a Tūhoe koe i tēnei wā nei. Hei tā Hinerangi Goodman, ko Ruatāhuna te rōpū kātoa i roto i te whakataetae kapa haka. Ki tāu titiro ko wai te kapa kātoa? E, ko tāku, ko tētahi o ngā kapa nō Rotorua, Mātaatua, Mātaatua ki Rotorua, koira te, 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 te kapa o taku whānau, kei roto taku, ā, taku teina i tērā, tērā o ngā kapa, nō reira, ko, ko aku moni kei runga i tērā o ngā kapa, Mātaatua ki Rotorua whānau. Ka pai, Kimo, ngā mihi ki a koe e hoa, pai te kōrero ki a koe i tēnei wā. Ki a koe hoki e mara.